Ilulissat illoqarfiata kangiatungaaniippoq Narsarsuarmik taaguutilik. Taanna tassaavoq ukiumi Ilulissani qimussimik sukkanniuttoqaleraangat inuppassuarnit ornigarneqartartoq. Isiginnaariartorpassuit ilaat takulaariartigit. Isiginnaariartorama pissanganngisarjuaannakkakka ukiut tamaasa isiginnaariarikka Avannaata Qimussersuanut anguniuttut. Aap. Qanoq ukioq mannalli arlaannik maluginiagaqarpit sila pissusia eqqarsaatigalugu? Tassa piniasaarnikorujuuvugut kisianni aamma maluginiarnikuuakka qimussertartut aalajangersimasut ataasiakkaat aputeqarpianngitsorsuarmik allaat qimusseqattaarnikuupput ulorianartumi. Taamaattumik pissanganarpoq qanoq inerneqassanersoq. Tassa illoqarfitsinni aammalumi nunatsinni nigartorsuutigineqartorujussuusarpoq. Ilinnut qanoq qimusserneq isumaqarpa? Isumalorujorujussuuvoq, ueqarpunga, uagut aamma nammineq qimmeqaratta, taavalu aamma uiga qimussernermi soqutigisaliulluni Avannaata Qimussersuanut anguttarnikuulluni sukkanniuttarnikuuvugut marluulluta. Alupaani uanga arnani aamma. Tassa taamaammat soqutigisorujussuuakka aamma qimmilereqataapajullugulu pisarnikuugama tapersersuisarpunga annertuumik qimussertumik suu. Tassa malunnartarpoq. Immaqa Ilulissat inuisa aappaa isiginnaariartarput. Aap. Tuuna. Ilinnut qanoq misinnartarpa? Qiiamernartuaannartoq aallarneri, taavalu aamma tikikkiartorneri, misigissutsinik annertuunik pilersitsisarpoq. Taamaattumik isiginnaariartuaannarpakka uanga nuannarinermik. Ilimagisaqarpit? Illersorneqarpunga, Minik Olsvig Svendsen illersorpara. Inuiaat kalaallit inuiattut pingaartilluinnakkatta ilagivaat qimussimik sukkanniunneq. Ilulissani arfininngornermi marsip ulluisa 14-ianni Avannaata Qimussersuanut Qasigiannguani ingerlanneqartussamut anguniuttoqarnissaanut pissangasoqarnera maluginngitsoorneqarsinnaanngilaq. Qanoq ippa? Pissangavilaasi? Sajuttuinnaavunga aasiit. Naa. Siorna Ilulissani Avannaata Qimussersuani Gunnarik siunikuuvoq. Ukioq manna qanoq nakorsiitarpit? Neriuppunga aamma angutissasoq. Taavalu ingerlilluarnissaa. Neriuppunga aamma Qasigiannguanut apuutissasoq. Qasigiannguani nalaaniarpit? Asuki. Siorna Sisimiuniimmata uanga Nuummiikkama. Ajorpoq najuunnani, naluara Qasigiannguanut ilaassanerlugu. Angussappat. Aap. Ukioq manna qimusserneq qanoq malinnaaffigisimavat? Tusartuaannarpara apeqqutigigaangakku sumiinnersoq qimusserpoq. Qimusserpoq. Qimminiippoq. Illersorluarpoq. Suu. Aamma illersugassaqarama. Qilanaarnaq pissanganaq. Ukioq manna apiniaasaarsimanera qimussertartunut kipiluttunarnikuuvoq. Ukiorpassuarni qimussimik sukkanniuttarsimasup taamaattoqarsinnaanera nalunngilluarpaa. Tassa naluneqanngitsutut amigaataavoq sineriak tamaat. Kisianni qujanartumik qamussuateqaratta maani akunnermik iluarsassartunik taanna isumalluutaanikuugama ajorunanngilaq. Qanoq ittarpa qimusserluni taama aputikitsigina? Qamussuaqanngikkallarata taamaattarami soorunami siornartarpoq. Kisianni atortarpoq. Ukua sukkanniuttussat takusinnaasara malillugu Avannaata Qimussersuanut anguttarnikut amerlasuut ilaapput. Illit qanoq naatsorsuutigaagit? Naatsorsuutigivallaanngilakka, soorunami ilaasussaagaluaruma immaqa ersarinnerussagaluarpoq, kisianni tassa isiginnaartutut. Isiginnaartuinnartut naamik. Naatsorsuuteqanngilanga tassa. Nuannerunartorujuupput naas, nuannarisarput naak takunialeqaarput. Nalunaaqutaq ullup qeqqariartulersoq inuppassuit meeqqaniit utoqqarnut isiginnaariat persuarsioqisut qaqqajunnanut qimussimik sukkanniuttussat aallarfissaasa ungasinngisaaniittunut apuussortuarsinnarput. Tamaani soorioqqisi? Sukkanniittunik isiginnaariartugut. Suu. Pissanganaq. Tassa Ilulissani ulloq pingaartorujussuaq ingerlanneqarnera akuuffigiuaannarpisigut? Tassa pigisama akuuffigisuaannarniarsarisarparput isiginnaarluta. Suu. Mannalugu sila. Nuanneq. Inuppassuit takkussuupput. Tassa ilimanarporaasiit immaqa aqqusineq atorsuit tungaanut matungajallugu inuit qummukaasut. Nuannequtaa meeraallutalu atorsuarmiuugattuuvoq meeraagattali tassa inuit tamaani puttussuutileraangat sukkanniittoqalerpoq ilisarnarsisoq. Taamaattumik ullut pingaartutut isigissuaannarpara taamanikkut. Suu. Illit? Tikinnersuillutik qiiaminartuaannarlutit, nuannertuaannarlutit. Arlaannik ilimagisaqarpisi angusaqassartussanik? Tassa ajoratik taama tiikkunik qiiana. Suu. Tamaasa Ilulissani aallartitaasut illersussuup anguniagassa. Ilumut. Aammalu sinerissami ilaasussat nalunngisaq. Isiginnaarluarisi. Qujanaq. Qujanaq. Qimussimik sukkanniunnermi qummukajaat ammukajaallu sivingasut ingerlavigineqartarmata ajutoortoqariasaarnissaanut upalungaarsimasut piareeqqapput. Ilissi tassa suuisi? Ilulissani qatserisartut. Aap. Tamaani sulerivisi? Piareersimasugut ajutoortoqarpoq orniguteriaannaanissatsinnut. Kalaallit Nunatsinni qimmeqarfinni atugajuartuartoq maannakkumut sukkanniuttarneq qimussimik qaqugumut atagili pingaartitaalluni. Aallannaqami atu tusaasigiit sukkaqallumi tamarmik takusigit. Qimugussagaasimapput qimuttui tamarmik piumaaqaat angukkusullutik. Aqqutaatalu ilaanni unammineq sakkortusillaraangat nuanneqaaq. Ingerlasaarutitattukkat amerlaqaat ilaasalu atorluartaqaat iparaata allunaaq. Isertungaatini anikka tusaaviuk qimmilu sukatertut takuigit. Piffissaanngoraangat atortara kisimimi nalunngilaa isertungaatini. Tikilinnaqami aaku pissanganaq. Ikkusaqami taakku siulissat. Sungaarniartigilli tamaviisa takkummatai pissutsinik atajuartitsisut. Isertungaatinik anikka tuusaaviuk. Qimmilu sukatertut takuigit. Piffissanngoraangat atortaraa kisimiimmi nalunngilaa isertungaatinik. Ukioq manna, tassa 2026-mi, Ilulissani qimussimik sukkanniullutik anguniuttut, qimussit 13-it, isoqartussuseq 30 kilometer, ingerlavigisussaavaat. Taakkunannga siulliullutik apuuttut pingasut, Avannaata Qimussersua 2026, Qasigiannguani ingerlanneqartussamut angutissapput. Sukkanniuttut Ilulissaniit kangimut akinnaq qaqisinnarlugu attaveqanngitsumut ingerlaartarput. Attaveqanngitsumi sukkanniuttarmata aaqqissuisut VHF radio atorlugu malinnaatinneqartarput. Isiginnaariat sukkanniuttut aallareersut naapippakka. Qanoq ippa? Qiiammerpungaluunniit attannguit ikkuuna Narsarsuakkut appakaakkiartortut sukkangaarmata qimussipilusut. Illersuaqarpit arlaannik? Naamik, illersuaqarnereersaarpunga. Kisianni taanna kammalaatiga oqarfigaara illersorpakkit. Aallaqqaammut qanoq ingerlaqqisippat? Minik siuarpasippoq siulliulluarluni qaqerpaluppaa. Akinnaq? Akinnaq. Aap. Taava Angerlak Twisti Jakob Weber sinneri qanoq inissinnersoq iluamik paasinngilara. Aap. Illit arlaannik ikiuppit? Ukioq manna kiisami eqqumiippoq ikiuunnani, qimussersami siulittaasullu tunuarnikuugama. Aap. Isiginnaaginnarluni pissanganarnersiorpoq isiginnarpoq ulapinni. Aap. Suu. Qasigiannguani isiginnaariassavaarpoq. Meeqqanik angutsitsinikuugama. Aap. Taava, taakkua sukkanniukkiartussavara. Aap. Suu. Qanoq ippa anguniutsitsigavit? Pissanganngilanga imatut paniga ilaanngeriarmat allamik ilaatitseriarama. Kisianni ilimasunnanga anguttoorpunga. Aap, pilluarit. Qujanaq. Qimmeq qimuttoq, inuiaat kalaallit siulitta inuuniarnerminni inuinnarsinnaanerannut annertuumik pingaaruteqarsimavoq. Piniarnermi ungasissorsuarmut angallatitut atorluarneqartarluni. Suli maannamut aalisartut piniartullu ukiumi inuuniutitut iluaqutigilluartaqaat. Ukiunilu kingulliunerusuni takornarissanik angallassanikkut inuussutissarsiutit ilaattut atorneqartalersimavoq. Minnerunngitsumik qimussimik sukkanniuttarneq avannaani innuttaasunit nuannarineqarluartaqisoq meeqqat arnat angutillu ingerlattalersimavaat. Sukkanniuttut persuarsiutigineqaqalutik aallakaareermata isiginnaariat ilaat sukkanniuttut tikikkiartulernissaannut utaqqiisaa angerlakaagallarput. Taakkualu ilagaat Avanersuarmiu Mads Ole Christiansen. Sukkanniuttut qimussimisut anguniuttut ihinnaariarivut. Aap, tassa Qaanaarmiuutit. Avanersuarmioq. Nammineq aamma illit qimussertarpit? Qimmilinga. Qimmeqalaapajuttunga huli. Amiakkoqartikkikkaqimmikka. Ima ungahigguma angalaneq atorunneqqaarukku. Aap. Tassa Avanersuarmi illit immaqa inuusunnerni qimmit qanoq atugarisarnikuuvigit? Peraangullungali angutiga qimmilereqatigiillugu qimmilereertartunngoramagu. Peraangullunga inuusuttunngornikkaa tikillugu qimmeq. Peqateqqagai, najorlugu qimmeq. Qimmeruna inuttut pisariaqarami. Uanga hiuhinnerugukku inuusunneruguttaarama tamanna naloqqaarlugu paatsiveqartinngillugu kisianni ukioqqortuiartortillunga paasiartoqamaga ilumut qimmeq inuttut misigissusilik inuttullu pisariat. Qanoq ippa maani sukkanniittuni isiginnaarluni? Aippakka isiginnaarakkit alutornartutoqannaat. Pangattassittut aarlarumatitsisartut isiginnaarlugit nuannerajuttut. Eqqumiikajalaami aperissuukkit qimusserlutit inanunniartarnikuuvit? Piortut inanunniaqataaruttaqamaanga. Qanoq taava qimmit inanunniutitut toqorsarneqartarpat? Assigiinngitsunik piniartumut periuseq kisianni qimmit inanunniutinngorsassagaanni nutaralunerani ilinniartittariaqarpoq. Nutaqqat nannumik takutinniarlugit. Taama inersimasut nanorsuutit qitorngaminnik ilinniartitsigaluttut. Soorunalimi qimmit ilinniartaqattaartoq. Uagut inuit atorluatsinnut ilinniartaqattaartugut nipilersorniarluta ilinniartartuta arrartarniarluta sungiusaqattaartuta una tamarmik qimmiartut taamaattoq qimmit sungiusaqqaartaqattaartut nutaralunerminngaanniit. Qimussimik sukkanniuttut aallareerneranniit nalunaaquttap akunnera ataaseq sinnilaarlugu ingerlareersoq inuppassuit apuuffissamut tikiussimalerput. Pissangatigineqaqisullu tikikkiartuaalerlutik. Massakkut piareersimasoqarusukkaluarpugut angutinik arfinilinnik. Kivitsiussannguanik. Kivitsisussannguanik maannartoqalaaraluaruni angutinik arfinilinnik. Hallo. Hallo. Qanoq ingerlasoqarpa? Upakutsigalerpa? Massakkut akinnakkuammut sisoreerput. Aap. Siulliit. Taava maannakkumut suli iluamik paasinngilarput kisianni qaqortumik, qaqortunik qamutilik qorsorpaluttumillu annoraalik. Taava tuujulluni qorsorpaluttunik qamutilik taamani tusarpara. Kisianni iluamik suli oqarsinnaanngikkallarpugut. Kingulliit taamani tusarnikuuagut. Aajuna takuneqarsinnaalereerpoq Minik Olsvig Svendsen siulliusoq. Taakkua kivittarisassat tamarmik tungaanut kivittaarissapput. Nipaappallaarpusi inuit! Naamipisi! Mathiasenip junerarpaat, taamanna ilimagivaat. Una massakkut tikikkiartortoq Peter Mathiussen! Anillaappunga suu. Ilaquttingajattallalaariarluta, tassami marluk naatileraluarama. Taava tassa sinnera siulliuffigivara. Aap. Tassa livertoqaramiuk aamma. Tassa akinnakkulli siuanaatsiararsuuvutit. Tassa qanillineqarnanga ingerlavunga. Aqqutaa tamaat. Ukioq manna piareersarnera qanoq issimava? Piareersarluarpunga imaat pavani sulisoqarami taava taakku ornittarlugit suliffinnut atatillugu taava unittarnanga aputeqanngikkaluarpoq. Taava taamaalilluni piareersarluarnikuuvunga. Ilulissani Avannaata Qimussersua 2026-mut anngunniunnermi annguttut tassaapput Minik Olsvig Svendsen, Milan Mathiussen kiisalu Jonas Christensen. Avannaata Qimussersua 2026 Qasigiannguani ingerlanneqassaaq arfininngornermi marsip ulluisa 28-ani.